Yah tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi kitai nemu ba panggau pengingat tu dua iti cherita ke dikenatai ke aku iya nya cherita ke baru kedua. Nyadi cherita ke ba Dian Linang channel nya baru cherita ke lama nyau ka abis siti baru abis tadi. Tang taja pia anang irau aku tetap datai merindang. Ngena cherita aku udah bisi diberi orang ngagai aku. Nyadi ke diberi kaban kemari agi bisi dua iti da empai deka natai ke aku. Nyadi aku ka nguji ngenatai cherita siti bukai siti lama sambung iya deh. Aaa nya ke ka kenatai aku. Nyadi peninga au pulai ngagai cherita ke kitai ke lemai tu. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita tu deleka ka aku naka Rumah Kachung iya ke benung ngintu gawai. Sida tu ke begawai bepadah ngagai Rumah Lichung. Ngagai rumah Gerina, sida tiga buah rumah tu begulai semakai maya ke begawai. Kenu ko. Nyadi ngelama tu tiap begawai enda ngira rumah Lichong, rumah Gerina, rumah Kachong, sida endang sigi mantai ke uti kena ngerami gawai. Nyadi sekali tu. Endang baka ngelama tu sida bebaik ke pangka. Laban kelimpah ari main bukai pangka nya kena tau enda main ke dibantai ke sida kenu ko. Nyadi batak lampung enggau batak tali. Nya main ke selalu dibantai ke sida. Nya nama deh laban ari pagi kenu ko sida iya ngaga main bebatak lampung dulu ba tengah laman. Enda ba tanju sida tu batak lampung kenu ko. Nyadi Payang laban ke endang sigi tegal kering iya enda milih bala nembiak nya tup iya sigi enda iya ngiga orang ketuai tuai nyadi amat nadai tan sida iya batak lampung siku sama siku ngelaban Payang. Nyadi meda baka nya tak debai iya batak tali. Batak tali kenu ko keterubah iya sida Payang serumah ngelaban. Bala ari rumah Lichung nyadi mayuh diri ari rumah Lichung nya kenu ko belaban alah ga orang rumah Lichung ngelaban orang rumah Gerina bekenya ga alah. Nyadi maya ke batak tali enda dipilih anak biak debai orang tuai debai tang manda tan sida iya laban orang rumah Kachung kenu ko laban sida payang. Nyadi da pelaba ke sida iya ukai bala orang nyin kuat sigi payang nya ngemai sida iya menang enda lah tarit pia deh ko. Nyadi ba batak Lampung sigi nadai siko ulih ngelaban. Nyadi balat enda sida rumah nya gaga ngenang diri ke nadai orang ngalah dua iti main batak Lampung enggau batak tali dua iti main. Kenu ko udah menang sida serumah. Nyadi sekali tu sida iya lalu ka main bepangka. Pangka gasing deh kenu ko. Nya tak dibantai ke gasing payang payang peda tak naka pemesai iya. Heh besai iya amat tak bisi mesai betih. Gasing pangka iya. Kenyit orang bukai laban taun nyin kemari mit gasing iya. Mit gi meh. Tu ngemesai nya. Gaga iya baru sigi temu kena iya bebuti taun tu. Angkai ke lama udah enda manah kini nya iya ngena iya ke besai baka nya. Kenu ko orang bukai nyut kenyit. Nyadi. Sida bela mantai ke gasing diri empu magang-magang. Orang ke nembiak nadai ngemai gasing bala sida Jabung kenu ko cherita nadai bebaik ke gasing. Nyadi bala nembiak bukai pia mega ari rumah sida Lichung nadai bebaik ke gasing sida jamba sida gayau sida anduk. Nadai orang ke rumah Gerina pia meh bala sida Menggin sida Sumbat sida Renang kenu ko nadai orang nya nadai bebaik ke gasing. Nyadi orang ke tuai-tuai bela ngemai dibantai ke magang gasing sida. Nyadi udah gasing sida nya dibantai ke magang dia mepayang lalu milih gasing sida nya. Tadambi iya gasing iya kena manah kenu ku iya. Kah tisi ngedi tu enda ibuh enggau pangka unggal. Nadai utai danyung ke beketo. Ka puluh kali mambuk ngagai gasing aku nya. Nadai metuju. Ngiga ga ngaga gasing ke enda bulih mesai lengan. Pia deh ko Payang. Nyadi tau enda ibuh enggau pangka. Ngelila aja tu bala orang tu ke enggau. Pia ku iya. Tak dipilih iya gasing ke patut enggau kenu ku iya. Nya nya enggau pangka. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Payang lalu ngasing ke gasing inya dulu nikau ke pangka gasing pangka inya deh. Tikau ke. Iya nanam diri dulu amat pama linuk amat nah. Tali nyemengung maya mangka iya nya. Kenu ko nyadi iya lalu bejako nyah sapa kita ke ulih mangka engku nya dulu pia deh ko. Nyadi sida bela beperening magang utai ngemesai nya dini. Alah pangka nyu mesai betih. Pama betih orang kelia. Kenu ko. Nah, nyu beperning siko-siko. Ndai, enti kita tak enda berani siko dulu tesertai kan kita nya mangka engku. Pia deh ko. Payang. Meda baka nya ka meh sida iya sertai. Ooh kengka gasing ke dipilih ain tadi tak sertai mangka enggau payang. Kenu ko cherita. Gasing payang nya kena meh pangka sida. Tang sida iya pechah ukai tak semina enda bepusin agi pechah nama kebuah kering amat gasing payang nya linuk amat pusin pechah gasing orang bukai nya mangka ngeya ngeya agi pusin eh iya perlu ketawa peda kita gasing kami. Ka ne nadai aku udah telaban ke gasing aku. Gasing aku ke mit suba bekenya meh. Anang ga tu gasing baru tu. Huh. Sampal kita sertai magang tiga buah rumah enggau rumah kami tu empu. Mangka engku nya enda engku nya badu pusin. Pia deh ko Payang bejako. Kenu ko cherita, ninga Payang tak munyi nya. Nadai jako sida iya amat aleh ngesida iya tadi. Bapi igi ngesida iya pechah, iya ke mangka gasing Payang. Iya ke enda pechah tadi lalu ngetu bepusin ga. Nyadi meda baka nya, Payang lalu madah, Tanam ke engkita. Gasing ke dia. Aku nguji mangka kita nya. Meda enti enda pamal agi. Pia deh ko. Payang tadi. Nyadi enda lah ke enggai iya ngasuh nanam. Tak ngarap ke nya salah pangka aja. Kenu ko. Nyadi sida lalu nanam. Nanam gasing diri empu. Tep pusing sida gasing. Bepusin meh linuk meh nya dep peda. Nyadi. Jaga kita aku mangka tu. Pia deh ko Payang te tebelit ke iya metali ngeya nya tadi. Kenu ko tertikau ke ngagai gasing sida ke bisi ngempat lima igi iya ke udah bepusin dia. Amat empat lima igi nya iya ke kena pangka kena seging iya mimit pechah meh kena pangka ni boh kira iya ke kena tutuk ngeya nya tadi. Sigi pamal. Ha? Iya ko Lemanjung. Kalau-kalau Panjung amat pama gasing aku tu. Pia deh ko tak nadai orang ulih ngelaban. Pia deh ko. Ni agi bisi kita. Pia deh ko Payang gasing kita deh. Nyadi meda baka nya Jabong lalu ngayam. Gasing iya ke dikumbai iya jai tadi. Nyadi iya ke dikumbai iya jai nya tadi endang Gasing apai Jabong nya empu. Nya enda asuh iya enggau orang bepangka Gasing tadi laban Gasing apai Jabong nya mit. Dipilih iya jai gamal Gasing nya dipeda iya. Enda ibuh enggau bepangka. Tang gasing nya kenu ko cherita sigi selalu dikena apai jabong nya suba deh ukai apai jabong aki jabong apai unyu nya maya ke bepangka bebuti suba selalu kena nyadi enda dibantai nya sayau ke nya ke pengingat tang sekali tu dibai nyadi gasing nya nyudah lama amat kenu ko nyadi jabong lalu ngayam. Gasing iya nya. Gasing apai iya. Dia mepayang lalu meda. Apo Igat? Iya deh ku payang. Gasing ke dikayam deh nya nyau baka ngeli burung malam nya. Nama utai ke dikayam utai ke baka nya Igat? Pia deh ko. Payang. Ih rindu meda gasing tu aya. Enda kala enggau orang main bepangka ka nguji. Pia deh ko. Payang ta ko Jabong tadi. Uhh. Enti ka nguji anak ngena gasing ke ngenyai nya meh ngurang ke manah tadi peda deh. Ni deh pecah mega magang. Pia deh ko Payang. Enda. Tu gasing apai aku. Aku ka nguji ke iya. Nyadi kenu ko apai gasing niang ake kami suba tu. Ka meda iya, meda penguat gasing tu. Enda patut tu enda tekuat ne. Enti enda kuat udah jai tu simpan ari berapa lama ake aku ngena tu suba. Pia deh ko Jabong. Eh. Pia deh ko sida dia. Malu diri. Mantai ke gasing ke nya. Pia deh ko sida dia dalam ati orang ke tuai-tuai, orang ke nembiak baka nya meh. Aku enti gasing ngenyai nya enda ka mantai ke iya ngurang ke manah tadi udah pecah magang. Nama ka mantai ke gasing ku nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi payang lalu bejako Igat. Pia deh ku Payang. Anti gasing nya, gasing ke ka ke pesaka kita, anang iga sayau ke iya. Enggai ke nya pechah. Pia deh ko Payang bejako enggau Jabong. Nyadi kenu ko cherita, Payang enda nemu nama anak unyu nya ke udah deh pindah ngagai Jabong iya. Semina iya nemu nama siko nya Ukan deh. Iya ke nemuai kin suba matah ke jari siku nya ukan menama. Nya ketemu iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke ba rumah sida Kachung nya deh. Ah uji aja meh ukan pia deh ku sida iya. Nguji ke meda ka. Ni nemu angka tau ulih mechah ke gasing payang pia deh ko sida nya tadi. Sida serumah nya enda nemu nama anak unyu nya udah tukar ngagai jabong kenu ko. Nyadi tanam ga ngede nya igat. Awak ka aku mangka ka ngambi nyamai ga udah lalu sekali ngambi kena ibuh ingat ke nya agi. Pia deka payang nyadi meda baka nya jabong lalu melit ke tali gasing nya. Kenu ko enda entu bangat panjai tali gasing bisi setengah depa tali gasing tudah jabong nya tadi. Nyadi jabong lalu mansang ngagai tengah. Padang Kelang endur sida pangka nya. Nyadi bala ne orang ke ari rumah sida Li Chuang kenu ko alu manyung ngagai Jabong nya tadi. Kasak bong pia deh ko sida iya. Nya muji kira meransang tudah Jabong. Nyadi bebingas pending paing ninga utai ke dikangau ke orang nya tadi. Kenu ko nyadi meda baka nya bah igat gasing ke dulu ngedi ngambi lalu sekali mai legi. Pia deh ko paing Jabong. Lalu mengka Gasing ngagai tanah kia. Peda tan naka pengelinuk Gasing tak nun nadai nginsit. Nyadi peda manah igat. Tu aku mangka kia. Pia deh ko Payang tak dikira Payang enda nya pamal lagi pelanting terengkah din seberai din bisi nya lagi tebing ai din. Pia deh ko ati iya sigi pangka ke amat. Jera iya. Ka mantai gasing ngenyai nya. Awak ke nadai gasing pesaka. Pia deka ati payang. Kenu ko iya perlu mangka ke gasing nya. Sekali meh tak salah pangka enda ngena. Nyadi gasing seduai nya sama bela bepusin dia kenu ko raya pemesai gasing payang nya tadi. Nyadi da enti enti iya ke ngena tau ke nyeging ngagai gasing. Ngagai gasing jabong deh. Enti nya nyeging kira iya sigi ngetu gasing jabong. Tang enda ga dejuk-juk ke kia deh. Enda meh. Enda kena. Sekali ke pepuah ngejuk-ngejuk enggau jari iya pia. Kenu ko. Dia meh gasing iya lalu rebah. Neh salah juk iya. Nanu lalu badu ngiap pusin. Nyadi ngejabung agi pusin. Dia mejabung tempap jari. Kenu ko cherita gaga. Ohh. Anang guai gaga-gaga iga. Empai nya dek ga mangka engku. Nyadi enti engku nya enda ulih padam tauka enda ulih badu pusin laban ngedek nya legi. Agi sekali da tua. Laban dek sekali menang aku sekali. Pia deko Payang tadi bejako. Nyadi sida iya dia lalu bela tempap jari kenu ko gaga ke gasing jabong salah pangka Payang lalu ngeya ga badu bepusin dudi. Nya menang iya sepa ke agi bepusin deh kenu ko nyadi alah Payang ba keterubah main. Nyadi sekali tu. Payang nanam. Nyadi jabung asuh sida mangka. Nyadi kenu ko cherita. Payang lalu bejako, Bah, igat ukat, igat ukan. Aku tu nanam. Pangka badah lagi. Tepabak ke ba tengan-tengan ngambi gasing ku nya pechah. Pia deh ko Payang. Nyamai ga ngaga baru. Enti iya ulih pechah laban ngedi nya ni nemu angka bisi nasib angka burung deka manah ngemai gasing ngenyai nya tadi da dah sekali deh udah menang. Pia deh ko Payang. Nyadi ba runding Payang ngejabung ngeukan nya sigi pechah enti mangka ngeya laban ngeya ukai main pemesai mesai betih. Nyadi payang lalu nanam ku iya. Terpangka ke iya ba tanah kenu gasing iya tadi. Terpentun ke pusin ke iya ba tanah dia. Peda enda amat tan naka pengelinuk iya. Nyu enda nemu ku nyebut pengelinuk gasing iya tadi. Nyadi dia udah nya pangka enggau pambuk enggau ngede nya. Pia deh ko payang meda baka lagi. Ni nemu angkan ku nyetap pama lagi laba ngede nya. Pia deh ko Payang bejako enggau Ukan. Nyadi kenu ko cherita sida ke bukai nya meda Ukan nya tak lama enda mangka ka. Nyadi lapa deh Ukan ka meda iya pia deh ko orang ke ari rumah Kachung. Nyadi sida ke ba rumah Kachung enda nemu nama iya Jabong. Nyadi orang ke ari rumah Lichung nemu. Deh Abong lapa deh pangka keh meda nya lagi ni nemu angka bisi nasib gasing deh nya sekali tadi udah manah ati deh alah sekali tu nadai ngachau sekali da peluang pia deh ku sida iya. Nyadi sida lalu tempap jari Jabong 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 ku sida iya. Nyau tekenyit. Payang ninga sida tadi nyebut nama iya nya Jabong. Kenu ko tekenyit ukai tekenyit nama, iya tekenyit laban nama siku tu suba temu iya ukan. Nyadi iya enda tekenyit ukai ne iya bisi mimpi suba ada nembiak enti umur dek 40 taun nyadi nama nembiak nya Jabong nya aja ulih ninggang bulu dek ulih ngalahka pengering dek. Pia deka orang betemu iya dalam mimpi. Iya enda tingat ke nya maya ke pangka tu. Semina iya alit ati laban nama siko nya ketemu iya ukan sekali orang tu ngangau ke Jabong. Nya nya ti ngasuh tekenyit. Dia meh mansang Jabong kia. Jabong lalu ngigang kediri. Hah mapai. Anang bula ke jako. Pia deh ko utai ke disebut Jabong. Empai nemu gasing Jabong tu. Pia deh ko iya. Nya iya perlu mangka gasing iya ngagai gasing payang. Tak betul-betul nutuk tengah-tengah pala gasing payang. Peda gasing payang tadi. Nyau bekeranding pecah empa. Pecah empa gasing payang nya. Payang panyu mirah mansau mua puchat kelat. Nadai nemu jaku agi. Nyadi gasing jabung ke udah mangka tadi, gasing gasing payang nya pecah empat, gasing jabung nya agi bepusing linuk amat ba tengah dia. Dia meh sida lalu tempap jari gaga tadi lalu nangkap jabung lalu dangkat sida. Menang manuk kitai menang. Pia deh ko orang ke ari rumah Lichung. Nyadi kenu ko cherita nadai daya payang. Ati iya chukup pedih tang laban janji tadi nadai tau belaya. Nya. Enti iya nadai udah bekenya iya ngelingkang iya. Nasib enda ngelingkang. Enti ngelingkang dep saup ke orang tu iya. Kenu ko nyadi iya enda ngelingkang. Hah nadai ngachau. Gasing ku alah laban dik sekali tu. Taun bukai agi ila ngalah ke iya nganti pengaga baru tauka maya ke begawai ba rumah kita ila. Pia ga ku jaku iya nyadi pulai ke rumah kitai umbas nya. Udah dipeda bibat nama tu bebatak tali batak lampung nadai agi sida iya menang nyadi bepangka tu. Kita ke menang pia meh besilih pia deh ku iya. Nyadi dikira iya ba bepangka ba kinya nadai ngawa iya lah. Pengering iya sigi agi bisi ba bebatak tali enggau batak lampung. Tang iya enda nguji batak lampung ngelaban jabung. Meda jabung ke nembiak tadi enda nguji enggai iya ngelaban utai ke bekenya. Nyadi sida iya pulai ke rumah. Nyadi datai di rumah kenu ko orang ke becherita. Enda entu nyamai pending iya ninga cherita sida ke di rumah. Nyadi sida ke bebuti maya ke begawai malam nya kenu ko pan nyau lain-lain mia nya. Nyadi nasib iya enda ngelingkang. Enti iya ngelingkang nya baru iya sepi dep saup ke orang. Tang betul malam nya enda nemu meh nama kebuah iya enda ngelingkang. Nyadi enda meh orang besaup ke iya. Enti iya ngelingkang dep peda pengering jabong tu udah kering ke enda jabong tu. Nya tang iya enda ngelingkang nyadi jabong pun nadai enggau bepasung ke iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke bebuti malam nya nadai enggau ngelingkang nadai betundi semua semina mua payang aja ke enda entu nyamai. Nyadi jabong nya jegek sejegek laban iya gaga amat dipuji orang iya aja ulih ngalih ngalah ke pangka payang. Nadai kala sekumang ke udah main bepangka orang ulih ngemechah ke pangka payang pia deh. Di tu aja amat pama di ga pia deh ko sida dia muji. Kenu ko nya maya ngirup kedu ko cherita terpajak ko orang amat tudah jabong nya agi nembiak iya tu. Nembiak mekirai umur 17 taun nyadi jabong uhh payang maya nya. Udah 57 taun nya peda kita entara umur seduai nya tang belaban payang kena sigi amat agi kering orang kelia sigi kering tegal nyadi payang tu jabong tu kira nembiak rebak baru nyadi tu meh siko nembiak baru ke bisi dipeda nyulut-nyulut mimit diatu kenu ko. Nyadi pengerami sida malam nya enda nyau rami amat amat sida iya. Semina payang aja dipeda sida bisi nyelai-nyelai. Sida ke bukai rami gaga lebih agi maya ke berandau enggau jabung kenu beri beri ngirup mayuh jabung tadi. Nya kena sida iya masa tudah jabung meh nya kenu ko. Nyadi nyu ke puas randau sida iya udah semalam bemain semalam-malam nya betundi semalam-malam nya dia meh. Nyu nadai randau bukai sida iya. Au. Pia deh ku payang. Anti beketu. Pama deh igat. Tu baru iya. Bisi enggau aku. Ngerapi munsuh ila. Sema orang bukai enggai enggau tua aja ke niki rumah munsuh. Udah tu ila au bisi enda tu dipeda aku. Pia deh ko Payang nadai endur nyangkai ke jaku bukai deh kena ai nutup pemalu iya lalu ka debai iya ngayau siko nya. Siko nya enda memunyi kenu ko laban iya ngingat ke iya udah patah berang laban Payang suba. Enggai nyebut empu enggai enggai ke tangkap siko enda iya nemu deh empu ke kering deh jabong tu enda nemu iya. Nyadi iya tak enda memunyi aja. Ninga siko nya nyebut munyi nya. Nyadi endang amat sida iya begawai pupus sida tiga buah rumah nya ngintu gawai kenu ko. Angka Payang enda sempat ngaga gasing pangka bai ngabang ngagai rumah bukai kini. Laban taun nya sigi enda sempat. Nyadi nadai meh sida iya ngemai gasing pangka tudah Payang ngelila ke orang bukai main tang main nya sigi agi nya endang sigi main asal kitai Iban kelia deh. Nadai leka ke sida iya. Nyadi nama deh nadai mia enggau ngelila ke orang aja. Heh enda kala ngelila ke orang aki kitai. Payang nya suba deh orang ke berita nya. Tang sekali tu iya ngelila ke orang aja. Nyo. Nyo nama deh udah badu gawai. Kenu ko iya sigi ka nemu ka ngemai jabung nya. Nurun ngayau. Ka meda empa iya. Enti enda tan awak ke mati ke laban munsuh. Pia deka runding iya. Tu orang ke udah ngemalu aku suba. Enti bisi munsuh ke nyengala da peda, lak ke iya dasul ke iya. Lak ke orang nembu ke dulu udah nya baru aku munuh munsuh nya. Pia deka ati iya. Nya runding kediri aja iya enggai madah ke orang aum iya ke runding iya ke nya sida serumah penda nemu. Iya endang sigi. Ka munuh Jabong. Awak ke Jabong laban munsuh dulu. Udah Jabong nya mati baru iya ka ngelaban munsuh. Nah peda tak pengenyai runding iya. Jauh ka besaup. Jai ga runding aki kitai Payang tu. Tang taja pia kenu ko sida Jabong endang semampai nadai nemu jai adat jai ulah ngagai enggau orang bukai. Angka agi nitihka apai indai aki ini layun nya suba sigi orang ke lurus. Layun tu kena lurus. Nyadi kenu ko nyu lama enda udah badu gawai dia meh payang tadi lalu berunding enggau sida serumah ka ngemai mindah. Nyadi enda entu iran enda sida serumah nya laban ngelama tu sigi enda jenuh ga payang nya. Enda orang enggau dua tiga iku nyadi mia mindah begiga kepala sigi dua nyadi kayau anak. Tang enti orang mayuh enggau iya endang sigi ngaga kayau besai ngalahka rumah. Iya pun enda ngelakka orang dulu nyerang rumah ngelama tu. Jaku iya sigi amat jai. Nyadi sekali tu laban runding iya ka ngelakka jabung. Baka nya ke runding iya. Nya kebuah iya nyau beruman ngemai orang ngayau nyadi debai jabung nya. Pia deh ko iya. Nya nyadi sida serumah udah setuju tang iya bedau bejalai ngagai rumah Lichong, bedau bejalai ngagai rumah Gerina, ka ke ngai orang nya debai. Aa nya kena temu kitai laban jam kitai nyudah dulu nemu kitai madah ke udah chukup pia deh ko iya. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ketiga leka aku ditu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru pegila. Minta kita ke bedau subscribe au subscribe au ngagai channel aku tu ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih arap kita mujur semua pengawa sereta diberekat enggau penatai pemisi kena putus. Nya aja terima kasih peninga.